Ночное небо над городом Душанбе. Последние ночи месяца Рамадана. Действительно, ангелы собирают деяния людей и возносятся на небеса. Бисмиллахи рахмани рахим. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم. Это удивительные кадры. Их очень много. Вот они. Чудо. Их очень много. Бесчисленное количество ангелов. Альхамдулиллах. Совершайте благие дела, о люди.